Menungso sing ana harapan iso dadi wong apik niku mung kalih. Setunggal wong sing iso ngaji. Kalih wong sing ora iso ngaji ning gelem ngaji. Ana wong ora iso ngaji kok gelem ngaji, insya Allah harapan dadi wong apik. Ana wong ora iso ngaji tur ora gelem ngaji, selawase urip ora bakal iso dadi wong apik. Soale ngeten, wong apik niku wong sing iso nglakoni perintahe Gusti Allah, iso ninggalno larangane Gusti Allah. Lah supaya ngerti apa perintahe Gusti Allah, supaya ngerti apa larangane Gusti Allah, carane yo cuma ngaji. Nek wis ngaji ngerti jenenge duwe ilmu. Lek bahasane wong kene dadi wong pinter. Wong pinter karo wong bodoh niku beda. Sapa ngomong wis suwe? Wong pinter niku uripe mesti ayem. Wong bodoh uripe mesti susah. Kenapa? Ngeten. Wong pinter niku uripe mesti ayem, terus ayem. Mergo apa-apa iso. Ayem uripe. Nek wong bodoh uripe mesti susah terus. Mergo apa-apa ora iso. Bantah. Lah tanggaku eneng bodoh kok ora susah. Kuwi mergo saking kulinane. Kaya ngono ku ya bodoh tapi ya ora susah wong kulino bodoh. Maka Al-Qur'an secara ekstrim mengungkapkan pertanyaan yang itu tidak membutuhkan jawaban. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ini kalau dalam ilmu balaghah namanya istifham tangkir. Ngopo tak terangke ngene orang ngira cetha. Maka istifhamnya bimakna nafi. Tidak sama, tidaklah sama antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Ora podo antarane wong pinter karo wong bodoh. Apane sing ora podo? Apa-apane ya ora podo kabeh. Sembarang kalire ya ora podo kabeh. Wong pinter karo wong bodoh niku gayane ora podo, omongane ora podo, ambune wae lho ora podo. Lek wong bodoh ki ambune tengik-tengik piye ngono. Nek wong pinter ki sedep ambune. Mlakune wae ora padha. Wong pinter mlaku dikawal sak pirang-pirang sing ngawal. Lah dirimu mau mrene sapa sing ngawal? Mergo dirimu ora pinter, lungguhe wae ora padha. Wis sing pinter lungguhe empuk. Nah, dirimu grogalan. Mergo dirimu bodoh. Ngomonge ya ora padha. Ngapunten. Ana wong bodho ngomong 4 jam ora nganggo mandek. Ngecewes nganti cangkeme muntuk-muntuk. Meniren. Ora entuk apa-apa babar pisan. Wong pinter ngomong 1 jam karo nyekeli mik. Ibadahe ya ora padha. Turune lho ora padha.
Naumul alim khairun min ibadatil jahil. Sarene wong alim kuwi luwih apik tinimbang ibadahe wong bodoh. Wong alim sare nek ngene iki ya ora sare ya ngorok ndekok. Wong alim sare kuwi luwih apik tinimbang wong bodoh ibadah. Apa maneh wong alim ibadah? Wong alim turu iki luwih apik timbang wong bodoh ibadah. Kenapa? Mergo turune wong alim dielmoni. Turune nganggo ilmu. Niat ingsun turu, istirahat, awak ben kepenak, engko seger, bengi iso tangi qiyamul lail, tahajud, terus zikir sampai jamaah salat subuh ngono. Lah nek wong bodoh ibadah ora duwe ilmune, sehingga salat iso keliru. Usolli fardhu dzuhri rakaataini. Ora ngerti ilmune kok. Ibadahe ora padha, maca Qur'ane ora padha. Ayatun min alim ahabbu ilallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong alim maca Qur'an sak ayat kuwi luwih disenengi Allah, ganjarane luwih akeh timbang wong bodoh maca sak juz. Mbah Yai kae maca sak ayat tok. Nun. Sak ayat tok. Kuwi luwih apik, ganjarane luwih akeh timbang bodho-bodho ngono kuwi maca sak juz. Apa maneh Mbah Yai maca sak juz. Padha karo ngono-ngono kuwi khatam Quran ping 7. Mulane rata-rata kiai-kiai ku jarang khataman Quran. Kuwatir kokean ganjaran. Sampeyan tahu krungu ana kiai-kiai nang melu khataman Quran tadarusan, paling mek buka Fatihah atau Al-Fatihah wis tinggal turu. Mergo turune kiai luwih apik timbangane ngono-ngono kuwi maca Quran. Ana kiai kok sregep maca Quran, sregep khataman, kiai ora patek pede. Loh. Sampai ngapunten, nyolonge ora padha. Wong bodoh sing dicolong apa? Paling pitik, kuwi pitike urung kecekel, ndekne wis kecekel dhisik. Ijendan. Tapi nek wong pinter triliunan. Ora kena ditangkep konsorsium 303. Triliunan. Susah diungkap. Mergo pinter. Wis to sapa-sapa ya wis. Mergo pinter. Ngapunten. Wong bodho sing dicolong ya pitik, mentok, bebek, BH dipeme ngono kuwi. Bodho kok. Lek wong pinter, wonge nganggo seragam, dasinan, ambune wangi melinti, bergaji, nyolong triliunan lho ra konangan. Ngono ku ning ndi-ndi sik disebut yang terhormat, padahal bajingan tengek. Mulane sampeyan nek arep maling pinter dhisik. Nek ijeh goblok aja maling. Nanggung. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sampeyan dikongkon ngaji. Pinter tok mboten cukup. Kudu bener. Mergo pinter yen ora bener keblinger. Coba
Sing ngerusak negara niki wong bodoh napa wong pinter? Makanya izin komandan ya, Pak Kapolsek Pandan Ramil, maaf, saya berani bersumpah dan demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Sing rusak alas sih dudu ketek, dudu bedes. Tapi wong pinter-pinter sing kelakuane luwih elek tinimbang. Saman ngomong ketek aja karo nyawang aku ya. Wong bagusnya ngene kok diketek-ketekke. Nyawang Kapolsek kok nek wani ayo. Sing ngentekke duwite negara jatahe rakyat. Jatahe wong melarat-melarat ngene iki lho. Ayo sing ngentekke duwite negara jatahe rakyat iki wong bodoh apa wong pinter? Wong pinter. Sing bodoh sakjane pengen tapi gak ngerti carane. Ambek ora ana kesempatane. Sing uripe bingungke wong akeh ki ya wong pinter. Nek wong bodoh ini ra mungkin bingungke wong akeh. Wong dekne wis bingungi karepe dhewe. Ning aja ming bener tok ya kudu pinter. Mergo bener yen ora pinter ya ngguyokke wong. Bener ning ora pinter. Ditekoki apik-apik. Omahe ndi Mas? Ora tak gawa. Bener napa mboten? Bener tapi ora pinter iso dijeguk ndasmu karo wong. Dari mana Mas? Dari belakang. Mau kemana? Mau ke depan. Bener napa mboten? Bener ning ora pinter. Nglarake wong. Ngono lho. Sepedahe motor ilang, gak gelem lapor polisi. Malah alhamdulillah guyang-guyu. Koncone kaget, "Mas, sepeda motormu ilang kok malah guyang-guyu seneng. Kok malah alhamdulillah gak lapor polisi." Ya alhamdulillah, biasane tak tumpaki terus ora ilang. Niki ilange kok pas ora tak tumpaki. Lho umpama ilange pas tak tumpaki aku ora katut ilang. Niki yo bener. Tapi bodoh. Engko suwe-suwe bojone ilang barang ngono. Alhamdulillah ilange pas ora tak tumpaki. Ngeten pun, wes ngajine sepenggal-penggal mawon, soalnya waktu kita terbatas. Orang melu urun ra usah cerewet. Orang nyumbang cerewet. Ngene. Urip nyang donya iki dikengken ngopo sakjane? Sederhana. Kita hidup di dunia ini hanya dikasih tugas untuk menjadi orang baik saja. Allah menghidupkan manusia di dunia dalam keadaan baik. Allah ingin kelak ketika manusia kembali menghadap Allah harus dalam keadaan baik. Maka tugas utama manusia hidup di dunia adalah jadi orang baik. Nggak usah aneh-aneh. Idza aradta an tas'alallah fas'al masaliha nafsik. Iki kok manggut-mangguti ngerti artine apa? Nek ora ngerti aja ngene-ngene. Bingung ke wong ngono. Keleh ndonga nyuwun nang Gusti Allah ki ora usah nyuwun sing aneh-aneh. Nyuwuna kebagusane awakmu. Nyuwuna dadi wong apik. Kalau saya sering sampaikan di mana-mana, hidup ini harus selalu melakukan perbaikan menuju kebaikan untuk meraih yang terbaik. Hidup harus selalu lebih baik tanpa menjelek-jelekan saudara kita yang belum baik, tapi mari kita rangkul dan kita ajak mereka agar menjadi baik.
Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wong apik kuwi sing piye? Wong apik kuwi wong sing ora elek. Lho, ngapunten ki ngomongi sing bodho-bodho ki lho sik. Nggih, pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun saniki tak kawiti teko kene. Mikir lho karuan lek ngadepi kalangan akademis kayak beliau-beliau kan gampang saya materinya. Yang susah itu kalangan jemburis. Ya kan kudu diurut. Ngono lho. Wong kuwi iso apik, iso elek gumantung atine. Ala inna fil jasadi mudghah idza sulhat sulhat sairul jasadu kulluh wa idza fasadat fasadat sairul jasadu kulluh. Ala wa hiyal qalb. Tak waca arang-arang dirimu ya ora ngerti wong bodoh. Makane rungokke engko tak terangke. Wong iso apik iso elek iku tergantung atine. Kapan atine apik ya dadi wong apik. Kapan atine elek ya dadi wong elek. Yen atine apik sak kujur awak zahir batin apik. Yen atine elek sak kujur awak zahir batin elek. Yen atine apik ngomong sak ngomong apik, obah sak obah apik, sak polah tingkahe apik, nyangka sak nyangka apik, pikirane apik. Yen atine elek omong sak omong elek, obah sak obah elek, sak polah tingkahe elek, pikirane elek. Coba sampeyan kok bersin sing diunekke apa? Alhamdulillah. Mergo atine apik. Tapi ana kok wong wahing bersin, kuwi mboten alhamdulillah, mboten zikir. Tapi nama-nama makanan. Lho kuwi ayam goreng. Ayam goreng. Tahu. Bakso. Kuwi mergo isine atine departemen perbadokan. Sampean jalan, enak-enak jalan, kaki terantuk batu, kesandung cetet, sing diunekke apa? Innalillah, ya Allah, astagfirullah, masya Allah. Wong niku nek atine apik, ngomong elek kuwi janjane iso, tapi ora tegel. Arep ngomongke kuwi ora tegel, mergo atine apik. Arep ngarani wong ireng nang ireng ngono, ora tegel. Aku ireng to Mas, sapa sing ngomong? Gak, sampeanku nek kuninge pancen ora. Tapi sampeanku manis. Ngono. Tapi nek atine elek ngarani wong ireng nang ireng kurang lega. Aku ireng apa Mas? Ora ireng tok ya gosong. Ireng kuwi ya sik ana nyemu-nyemune kaya pinggirmu kuwi. Lah nek dirimu ku ya gosong. Wong dirimu ireng sak balung-balunge. Sak untu-untumu ireng kabeh. Wong yen ati apik ngarani wong lemu nang lemu ya iso. Tapi orang tegel arep ngarani lemu. Mas, aku jare wong-wong kok lemu to Mas? Gak, samanku montok. Ngono. Lah nek wong atine elek ngarani wong lemu kok lemu, kurang marem, kurang lega. Aku lemu apa Mas? Gak. Gajah abuh. Ngapunten nggih. Bukan cuma omongannya, Pak. Pikirane iku lho. Sangat ditentukan oleh kualitas hati. Kapan atine apik, pikirane apik, nyangka sak nyangka apik. Kapan atine elek, pikirane elek, nyangka sak nyangka yo elek. Wong nek atine apik yo, weruh wong sugih yo dinilai apik. Ketok wong melarat yo dinilai apik. Wong kae kok sugih, kerjane semangat, ibadahe yo mempeng, dadi dihadiahi karo Gusti Allah, rezekine lancar, rezekine akeh yo pantes. Lah sing sebelah iki kok melarat, pancene diuji karo Gusti Allah. Cobane ra karuan. Wong nek apik yo ngono ku akeh cobane sampe donyane entek. Ngono. Tapi nek atine elek ra iso ngono. Wong kae kok sugih banget, sugih wong ora beres kok. Sobane gunung kemukus. Aku gelem ngono ya sugih kawit mbiyen, sangingane aku moh.
Lah sebelah iku kok melarat, melarat wong kualat tok. Iki otomatis. Tengah wengi krungu tanggono jeding kracak iki nek atine apik ya Allah wudu arep salat dalu arep tahajud aku kapan iso tiru kaya ngono kuwi nek ati elek ra iso krungu tanggono jeding kracak keramas terus pokok tak titeni yo kapan sing lanang nomah yo ngono ae mosok suwengi kok ping 4 ngono ya Allah. Di hati bersemayam iman. Ngapunten nggih. Saya ngaji kayak gini tak mulai dari tingkat dasar dulu dan jangan pernah dianggap sepele. Jangan pernah dianggap sepele. Enggak ada ilmu yang sepele. Jangan pernah menganggap sepele, jangan pernah menganggap kecil sebuah kebaikan. Walaupun menurut umumnya orang itu kecil, tapi kita enggak tahu. Kadang-kadang dalam hal yang kecil itu terdapat rahmat Allah. Dalam hal yang kecil itu terdapat ridha Allah. Bisa jadi hal kecil itu, kebaikan kecil itu yang akan menuntun kita menuju surga Allah. Sampeyan lek belajar cabang-cabangnya iman, syu'aibul iman, lek potonganmu ra ngira potonganmu. Apa yang ngerti ke cabang-cabangnya iman? Ajaran Islam kan seperti itu. Kamu lagi jalan, di tengah jalan ada duri, singkirkan. Kenapa? Nanti ganggu saudaramu yang akan lewat. Ada paku, ada beling, pecahan kaca itu, buang. Jangan menyakiti saudaramu. Ajaran Islam kan seperti itu. Ada tetanggamu yang sakit, jenguk. Ada yang lapar, kasih makan. Wahing ae dikengken dongakne kok. Nggih napa nggih? Ajaran Islam kan seperti itu. Ada pengemis datang ke rumahmu, sambut dengan baik. Itu Allah yang mengirimkan. Syukuri, alhamdulillah. Ndak usah sulit-sulit mau menyalurkan sedekah. Orangnya yang datang menghampiri kita. Ngono Bu. Makanya nek ana wong ngemis no daleme jenengan sambut sing apik, senyum. Lho sampean Bu, sekedap nggih kula pundhutaken yatra. Terus aman paringi sing apik. Ngapunten Bu wontene niki jenengan tampi. Nggih kula pesen menawi benjing-benjing lewat mriki mampir melih nggih. Ora kok wong kene, lek ana wong ngemis, lah mrene maneh. Lagek seminggu kok wis tekan kene meneh, langganan. Bu, ketemu saudaramu, senyum, wajah cerah, tabassumuka fi wajhi akhika laka shadaqatun. Senyummu di hadapan saudaramu bagimu bernilai sedekah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lek ketemu wong iku, ketemu sedulur, mengsem, senyum, wajah cerah. Aja ketemu sedulur raine diteko, alise gathuk, cangkem irung bathuk ngelumpuk. Itu namanya wajah yang enggak ramah lingkungan. Aja kok wong, kucing iki ketemu dirimu melengos. Bu. Oh, gak digatekne wong ana andum departemen perbadokan. Ampun to Pak, wong ora ngendumi kabeh kok kenaan sing kumanan kok liyane ora kebagian kok ya. Ampun, malah gak ngrungokne aku kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes cukup sing goblok-goblok tok ae. Sing pinter-pinter mboten usah. Halo. Dilanjut mboten niki? Ibu, ketika suamimu pulang ke rumah, sampai di depan pintu Bu, anggap itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Kok hahaha diomong? Disyukuri, sambut dengan senyum. Alhamdulillah, Papa udah pulang. Papa udah selesai pandautnya.
Udah ma, papa habis ndaut tadi sekalian ngarit kok papa. Dapat banyak pak suketnya, dapat 3 sak. Terus sekarang suketnya digeletakkan di mana papa? Ya papa geletakkan di kandang. Loh, papa udah dari kandang tadi? Udah ma. Papa ngelihat gak banyak teletong mundung-mundung? Yang ngelihat mah udah papa kerukin teletongnya. Ngono loh bu. Soalnya nggak semua istri bisa seperti itu, maaf. Kadang suaminya datang gelodak langsung ngedap atine. Penyakit teko. Ngopo kok mulih barang. Wis ape-ape ilang kok iso balik. Sopo sing nyangking iki mau. Ana ngono kuwi. Menungsane teko. Allah ya Karim. Jangan syukuri bu. Ana sing bantah. Suami pulang aja kok disyukuri, bojo mulih wae kok disyukuri ngopo? Lu wajib disyukuri, itu nikmat bu. Ngopo kok kudu syukur? Sebab kuwi nek bojomu lali, iso-iso kliru mlebu omahe tanggamu. Bu. Ngono lho. Ya biasane bojo teko gek duit entek langsung kata-kata ngapa nganggo mulih barang ra usah mulih, ra usah turu omah nek ora nggawa duit. Ngene iki blonjone wis entek duit entek sembarang barang entek wong lanang njaluk menange dhewe. Belanjane mek sithik ngono ku lek masakan ora enak ya aku sing disalahne dipikir wong wedok itu gampang apa piye ngubetke duit. Jajal saiki gantian sampean sing nang pasar sampe sing blonjo duit semene iki entuk sepiro kanggo sing lanang gari urip matane tok ketap ketip ngono. Dirubah saiki. Biar berkah, bu. Suami datang, sepeda motor kata sing biasanya zaman ngomel, dermimil, ganti solawatan. Bojomu sepeda motor belok masuk halaman rumah, mulai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ngapa salone melu gereng-gereng sisane? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Insyaallah rumah tanggamu barokah. Ono sepeda motor dijagang diparkir, bojomu masuk rumah begitu buka pintu dek sambut lagi tolal badru alaina karo naboi wajan niatil wada. Suamimu nggak akan marah, nggak akan cemberut, pasti suamimu tersenyum lewat di sampingmu karo ngomong wong edan. Makanya sampean saiki karo Audul Maram dijak sholawatan. Ini apa? Supaya bibirmu bergerak, supaya bibirmu itu basah dengan sholawat. Bibirmu terbebani oleh sholawat dan tidak kau gunakan untuk mengerawus bojomu. Ngono lho Bu. Itu jadi berkah bibirmu, agar bibirmu, lidahmu tidak berubah menjadi duri-duri yang tajam yang menyayat perasaan suamimu, menusuk hati suamimu, bahkan suamimu yang sudah pontang-panting bekerja keras demi untuk mengetengi dirimu itu. Nganyelke kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Di hati bersemayam iman. Nah, kita itu udah ada perjanjian keimanan sejak di alam rahim. Cuma waktu itu jenengan nggak sadar. Ada akad perjanjian dengan Allah. Itu diungkapkan dalam Al-Qur'an. Alastu birabbikum. Dulu waktu kita masih di alam rahim, kita sudah akad perjanjian sama Allah.
bukankah aku ini Tuhanmu? Waktu itu kita menjawab, qalu bala syahidna. Ya, engkaulah Tuhanku ya Allah, dan aku bersaksi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kita lahir ke dunia ini membawa janji iman, punya tugas untuk menjalankan iman, teguh dalam iman, mempertahankan iman, sampai nanti kita mati harus tetap dalam iman, kembali menghadap Allah dengan iman. La ilaha illallah. Orang yang imannya kuat, hidupnya pasti hebat. Iman itu pondasi utama kehidupan. Ibarat bangunan, iman itu pondasinya. Lah jadinya bangunan itu bagaimana kan tergantung pondasinya. Kalau pondasinya kuat, bangunannya hebat. Kalau pondasinya lemah, bangunannya goyah. Kalau pondasinya rapuh, bangunannya runtuh. Kalau pondasinya miring, bangunannya goleng. Kalau pondasinya gembos, bangunannya keropos. Lho ki angel lho gathuk-gathuk kayak ngene iki. Mulane larang. Ya kepengen murah ya ojo ngundang aku. Ya ketua RT-mu kongkon ceramah. Kok. Manusia juga begitu. Kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Nek imane loyo, uripe nglokro. Kuwi mangan ae kuwi, malah gak ngrungokne. Wong bodho ngono kuwi modele. Sembuh, ngerti ngono tak pengen ngekei kok mau. Orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat. Kenapa? Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan hanya sekedar hidup. Hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup benar-benar untuk zat yang maha hidup. Tak baleni. Iki sik umek, mana sebelah kene iki sembuh. Liyane kon sabar ndekne wis wareg kok. Tak baleni. Hidup bukan hanya sekedar hidup. Hidup bukan hanya untuk hidup. Tapi hidup hanya untuk yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati. Tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup. Justru mati adalah merupakan awal dari hidup yang sesungguhnya hidup. Mesti ra paham wong bodho. Kene ora dijelasne mesti ora paham. Hidup bukan hanya sekedar hidup. Kalau hidup sekedar hidup dadine yang ngono-ngono kuwi. Namanya urip-uripan. Hidup bukan hanya untuk hidup. Kalau hidup hanya untuk bertahan hidup, apa bedanya kita dengan binatang? Malah lebih berharga binatang. Kalau hidup hanya sekedar hidup, hidup hanya sekedar bertahan hidup, lebih berharga binatang daripada kita. Binatang asal dikasih makan kenyang, dipakani wareg, gede, lemu, mundak larang. Kalau manusia hanya sekedar dipakani wareg, iso gede, iso lemu, tapi apa karena lemunya jadi larang? Jadi hidup bukan hanya sekedar hidup. Hidup bukan hanya untuk hidup, bukan hanya untuk bertahan hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk yang maha hidup, Allah Subhanahu. Ini baiat kita minimal sehari semalam 5 kali. Kita berbaiat, berjanji setia kepada Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
minimal 5 kali. Apalagi masyarakat sini sholatnya sunnah udah tambah dan terus tambah. Kan kalau sini sholatnya bukan cuma 5 waktu tapi udah 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Nggih. Ora percaya. Wong nek sholatnya 7 waktu wajahnya mencorong. Niki sing tak hadapi wajah mencureng. Malah ana sing mencoreng barang ngono. Hidup hanya untuk yang maha hidup. Oh kalau udah kayak gini, keren. Hidup kita pasti akan keren. Wis gak gampang susah, gak gampang sumpek. Nyantai, mau corona, mau konora, mau covid, mau covid, mau omikron, mau tante kron, mau mbah kron. Tenang aja, nyantai. Ono masalah apa nyantai. Engko tak terangno, muga-muga waktu ini cukup. Gak cukup kapan-kapan undang mana Bu Dokter. Ya Allah, hidup bukan untuk mati. Tapi mati itu untuk hidup. Artinya apa? Hidup bukan untuk mati. Karena mati sesungguhnya nggak ada. Wong kita ini sama Allah dicipta sebagai manusia yang nek bodoh jelas. Kita ini dijadikan manusia, manusia itu makhluk abadi. Artinya apa? Lek wis kadung urip, gak mati-mati, urip terus. Ya winginane kok ana wong mati, itu sesungguhnya bukan mati, hanya berpindah alam saja. Kan rencanane Gusti Allah sama ora mek nang donya tok to. Mari ngene rampung ngene dipindah no alam barzah. Sampeyan tahu krungu alam barzah? Nate nggih. Mosok gak pengen jalan-jalan merono. Sesungguhnya hidup terus, cuma pindah alam. Maka hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk hidup. Karena kematian adalah awal dari kehidupan yang sesungguhnya. Makanya wong apik, urip mati padha wae, ora ono bedane. Kanggone wong apik lho. Nek wong apik temenan, urip karo mati ki ora ono bedane. Padha-padha kepareke ambek Gusti Allah. Wong apik. Makanya mati tambah seneng. Rata-rata wong nek mati apik niku senyum bibirnya, bathuke kemringet, wajahnya cerah, nek lanang tambah bagus, nek wadon tambah ayu. Mergo seneng. Nek wong elek iku biasane Masya Allah, metot-metot mencureng nyaprut model kaya ora patek setuju dipateni. Maka jangan takut mati. Jangan lupakan mati. Jangan cari mati. Tapi harus siap-siap mati dan rindukan mati. Lo mati kok suruh ngerindukan. Lah iya. Wong apik iku bendino melaku menuju surga, mati membuka pintu surga. Nek wong elek bendino jalan menuju neraka, mati membuka pintu neraka. Rungokno wong elek-elek. Makanya Kanjeng Nabi sampai dawuh al mautu tuhfatul mukmin, mati kuwi jajane wong mukmin, hidangane wong mukmin. Seneng. Ono susah. Makanya gak usah wedi mati, tiwas wedi ya tetep. Wong urip kok wedi mati padha karo wong mangan wedi ngising. Wong barang mesti kok. Siapkan saja. Nah dengan ngaji kayak ngeten ini kan sebagai persiapan menghadapi kematian. Maka saya pernah sampaikan di berbagai kesempatan ada satu konsep sederhana. Insya Allah kalau ini kita pegang dan kita jalankan, kita akan jadi orang baik. Jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Jadi, siapa ngomong matamu dewe? Munggah. Ini bahasa Indonesia kok.
Mosok ganti di pelupuk bokongmu. Jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Maksudnya ngene, jadikan dunia di tanganmu. Dunia itu cukup taruh di tangan saja. Kalau hanya ditaruh di tangan, insya Allah nggak bakal kedonyan, nggak bakal serakah, nggak bakal rakus, nggak bakal jadi orang yang hubbud dunia, karena cuma ditaruh di tangan. Berapa banyak sih kemampuan tangan ini menggenggam dunia? Halo? Berapa banyak yang bisa digenggam tangan kalau cuma ditaruh di tangan? Jadikan dunia di tanganmu. Begitu dapat sampai tangan, lepas lagi. Dapat lagi, lepas lagi. Dapat lagi, bagikan. Cuma di tangan kok. Jangan sekali-kali taruh dunia di hatimu. Kalau dunia ditaruh di hati, berapapun gak ada cukupnya. Kurang-kurang dan terus kurang. Karena hati manusia itu luas. Hati manusia itu lebih luas daripada samudera. Bahkan lebih luas daripada jagat semesta. Apa? Oh, kalau kaget itu kemungkinannya ada 3. Pertama ngelamun, kedua ngantuk, ketiga terpesona memandang saya. Kalau dunia ditaruh di hati, nggak ada cukupnya, berapapun kurang. Mergo donya didelek ning ati, dadine hubbud dunya, dadine kedonyan. Kalau dunia ditaruh di dalam hati, maka dia akan cinta dunia. Karena hatinya penuh dengan dunia. Dunia ditaruh di hati. Ketika memiliki kekayaan dunia yang banyak, pasti tinggi hati. Melihat orang lain yang lebih kaya, pasti iri hati. Pengen jadi kaya nggak kesampaian, pasti sakit hati. Ingin mendapatkan dunia nggak kesampaian, patah hati. Karena salahnya dunia ditaruh di hati. Yang kedua, dunia kalau ditaruh di hati pasti gelisah, pasti susah, mesti dadine loro, pasti itu. Coba saya tanya, yang bisa jawab mulai dhisik. Kayak sekolah zaman biyen. Halo, pernah susah? Pernah gelisah? Kurang kenceng, pernah bingung? Pernah sumpek? Pernah galau? Pasti itu gara-gara dunia. Orang susah, orang gelisah, orang sumpek, orang bingung, orang ribut, mesti masalah dunia. Gak mungkin masalah akhirat, gak percaya belas. Wih, ya Allah kok gak semangat ya. Suami istri harusnya saling cinta, memadu kasih, biar rumah tangganya sama raba, sakinah, mawadah, rahmah, barokah. Betul? Tapi ada nggak suami istri yang cekcok? Kurang kenceng, ada nggak suami istri yang ribut? Ada nggak suami istri yang bertengkar? Pasti masalah dunia. Mesti masalah dunia. Saya belum pernah dengar ada suami istri cekcok ribut gara-gara sholat tahajud. Ono tukaran gara-gara poso Senin Kemis? Mesti masalah dunia, masalah duit, masalah apa? Masalah pembagian warisan, masalah belonjo. Mesti masalah dunia. Suami ngerasa udah kerja pontang-panting ndak karo-karuan, begitu dapat duit dikasihkan ke istrinya semua. Sementara istri ngerasa duitnya kurang dan kurang terus. Sing akeh yang masalah ngono iku. Anak harusnya berbakti kepada orang tua, memuliakan orang tua, betul? Kurang semangat. Anak harusnya berbakti, menghormat, memuliakan orang tua, betul? Tapi ada enggak anak yang menantang orang tuanya, melawan orang tuanya, menyakiti orang tuanya? Anak apa itu namanya? Anak uang. Mesti perkara donya. Aku urung tahu ngerti kok ono anak gegeran karo bapake gara-gara tasbih, gara-gara Quran, gara-gara wiridan. Mesti gara-gara donya. Salahnya apa?
Ya karena dunia ditaruh di hati. Maka jadikan dunia cukup di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu. Hatimu penuhi dengan akhirat. Penuhi hatimu dengan kebesaran Allah. Jangan beri ruang sedikit pun untuk dimasuki dunia. Dan jadikan kematian di pelupuk. Matur suwun, matur suwun. Aku lagi iki di mata-matake. Artinya apa? Kematian itu dekat. Di pelupuk mata. Anggap kematianmu dekat. Memang kematian makin dekat. Makin dekat, makin dekat, makin dekat. Setiap hari sesungguhnya kita berjalan menuju kematian. Kita berjalan mendekati kematian. Dan kita makin jauh meninggalkan dunia. Maka orang yang cerdas itu adalah orang yang mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Dan menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Itu orang cerdas. Sementara orang bodoh, dia menjauh dari sesuatu yang makin dekat, dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh. Dasar bodoh. Bodoh kok ora apa-apa. Ya nyonyor bro. Orang cerdas itu, dia akan mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Apa? Detik kematian yang makin dekat. Maka dia mendekat, mendekat, dan mendekat, menyadari dan menyadari bahwa kematiannya makin dekat. Maka berbekal amal solih sebanyak-banyaknya untuk menghadapi kematian yang makin dekat. Dia menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Apa? Dunia. Dunia makin jauh ditinggalkan, makin jauh ditinggalkan. Terus dia menjauh dari dunia. Sehingga begitu saatnya tiba meninggalkan dunia, gak kaget, gak semendal. Itu orang cerdas. Makanya wong mati ku bahasane tinggal dunia, meninggal dunia. Lah kalau orang bodoh, dia menjauh dari sesuatu yang makin dekat. Artinya apa? Detik kematiannya makin dekat tidak disadari. Gak mikir blas, gak persiapan sama sekali menghadapi kematian. Dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh. Dunia makin jauh ditinggalkan, tapi dia memburu dunia. Wong bodoh, wong donya ning kono kok mburune mrono. Apalagi maaf yang udah sepuh, maaf udah banyak dikasih alamat, udah banyak dikasih peringatan nama Allah. Fisik dan tenaga udah udzur, uban di kepala udah bertabur, pandangan mata sudah kabur, kulit-kulit sudah pada kendur, gigi satu persatu mulai gugur, doyanane mengkari bubur, gaweane kukur-kukur, di atas tempat tidur, lumah-lumah neng dhuwur kasur, nek turu ngorok senggar-senggur, bola baling lindur, wis ora kuat mlaku nyang sumur, pipis wae njaluk di lho ngono. Kuwi berarti wis parek alam kubur. Sedilungkas bakal nyusul Gus Dur. Kalau udah tua maaf, penyakit wis macem-macem, udah terserang komplikasi. Dengan semua jenis makanan yang digemari udah nggak berani mengkonsumsi. Keasinan dikit tensinya tinggi. Kena cumi-cumi alergi, makan sambal goreng ati asam urat kambuh lagi. Kena ginjal seminggu cuci darah 2 kali. Suguh wedang legi minta ganti karena udah punya pabrik gula sendiri. Mendekati istri malah disingkiri. Walaupun dijamoni tetap nggak bisa berdiri. Udah disfungsi ereksi. Ngapal ke kok. Apal temen. Makanya ki wayahe sampean nek cara tembang lir-lir ki wayahe menek blimbing. Aja meng lir-lir. Kalau lir-ilir iki masih muda, masih kayak ilir. Di bawah 40 tahun masih kayak ilir. Ilir itu kipas. Kayak ilir, masih di bawah 40 tahun, polanya gak karu-karuan, kayak ilir, ngalor ngidul, ngetan ngulon, maju mundur, mundar mandir, mobat mabet, moncat macet, mosak masek, riwa riwi, ngamal nope sak pirang-pirang, pergi pagi pulang petang boyang payingan, pontang panting, pantat panas, pinggang pegal, perut perih, pala pusing, belirak peliri, pelorak pelorok, pendelak pendilik, perengat perengut, perang perung, peletak peletik, penculat penculot, penghasilan pas-pasan, pengeluaran pol-polan, potongan pirang-pirang, pajak pungutan, paketan premi pulsa. Itu kalau masih di bawah 40 tahun, targetnya cuma 2 kok. 1, tandure wis sumilir tak ijo royo-royo.
tanaman yang hijau melambai-lambai kuat siap panen, itu berarti urusan kemapanan ekonomi, urusannya weteng. Dua, tak sengguh penganten anyar, kelancaran reproduksi penganten anyar, urusan ngisore weteng. Rene tak sudoke. Ya polai kaya ilir itu targetnya cuma dua yang dicari. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo, kemapanan ekonomi, urusan perut. Tak sengguh penganten anyar, kelancaran reproduksi, urusan di bawah perut. Targetnya yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Ngono kok cocok. Lah saiki wayahe cah angon. Kon dadi cah angon. Angon apa? Angon sekujur tubuh kita agar menjadi baik. Orang sukses itu rata-rata orang yang pernah angon. Disuruh menek. Menek itu mudun apa munggah? Jawab Pak, kaya gak tau menek wae. Menek itu mudun apa munggah? Munggah. Hidup ini harus selalu naik. Kreatif, dinamis. Makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, makin tua makin mulia. To be excellent. Padha ora ngertine. Kudu munda api, menek kok. Gek sing dipenek blimbing. Buah yang liringane 5, umume blimbing kuwi liringane 5. Ya ana sing liringane 3, soalnya sing loro dikerokoti cah kuwi. Nah iku simbol ya rukun Islam ya nyempurnakne 5. Ngen kapan-kapan iki tak terangne ya. Emboh. Loh ini udah 90 menit loh ini. Nah makanya yo kula melu ndongakne Majelis Taklim Nurul Hidayah. Nur Hidayah nggih. Nur Hidayah. Nggih, muga-muga maslahah manfaah barokah. Nggih, santri-santrine sing ngaji niku lho. Mboten usah isin ngaji mulai tingkat dasar. Oh ngaji opo ki? Ngaji Iqra, ngaji Fatihah, ngaji lho. Mboten usah isin. Justru itu ilmu-ilmu dasar itu ilmu-ilmu yang penting. Nyun ngapunten. Banyak sekarang orang yang kelihatannya kayak mengguaya tapi sesungguhnya dia masih nol. Ngapunten. Saya beberapa kali waya kayak ngene iki ada bapak-bapak tak suruh naik panggung, tak kasih hadiah sarung, tak suruh ngapalin doa kunut gak apal. Mau apa? Mau sarung? Ya ntar sebentar lagi. Oh berarti sampean teko pengen oleh sarung. Engko suwe-suwe njaluk isine sarung barang ngono. Nggih, makanya aku seneng subhanallah. Ini semangatnya masyarakat luar biasa. Diajak zikir, diajak sholawat, ngaji. Ada yang pernah nanya, kenapa sih orang zikir kok pakai lagu? Ono sing ngono barang. Sholawatan kok pakai lagu? Kayak ini Audul Maram. Saya simpel aja, jawaban saya simpel aja. Ya ben betah suwe. Ben betah suwe, ben semangat. Terus lebih mudah merasuk ke dalam hati. Lebih bisa nyambung. Tuh. Memang pakai lagu sama enggak pakai lagu itu beda. Baca Quran aja suruh pakai lagu kok. Suruh pakai lagu. Zayyinu aswatakum bitilawatil Quran. Hiasi suaramu dengan bacaan Al-Quran. Malam yataghanna bitilawatil Quran falaysa minna. Baca Quran enggak mau pakai lagu yang bagus, bukan golonganku kata Nabi. Tajwidnya harus bener, tartil, lagu. Memang dilakukan sama enggak itu beda. Coba bandingin ya, yang pakai lagu